Anong grade? Oh, ito na. 4 ways to say 4 ways to say I think in Irish. Cregim, Shilin, Masim, Isdawilom. Spell mo yung Cregim. C-R E-I-D-I-M. Ilan ang I sa Cregim? Dalawa. Pang-ilan yung una? Pangatlo. Pang-apat. Yung Shelim. Yung iPada, pang-ilan? Ay, pada. Ayan yung may guhit sa ulo. Ayan o. Shelim. iPada. Letter I, pero hindi siya tuldok. Para siyang itak. Ano, pang-ilan? Pangalawa. Yung Masim. Pang-ilan yung letter E sa Masim? Pangalawa din. Pangalawa. Yung Opada sa Isdawilom. Opada. Yung may itak sa ulo. Pangalawa. Pang-apat, ayan o. Ito o, pang-apat. Ito is Dawilom. Ano yung 4 ways to say I think? Cregim, Shelim, Masim, Isdawilom. Cregim, sabi mo Cregim. Shelim, Masim, Isdawilom.